Wehehe, apa ini teman-teman? Wih, keren. Sepertinya ini mainan berlumpur teman-teman. Wih, lumpur warna hijau. Keren sepertinya teman-teman. Sekarang kita kumpulkan teman-teman. Wih, sepertinya ini bagus-bagus. Wih, sekarang kita sudah ada wadahnya teman-teman. Kita kumpulkan dalam satu wadah ini ya. Wih, mantul sepertinya. Wih, keren. Karakter topeng sepertinya. Wih, ini kendaraan sepertinya. Wih, ini seperti mana tempat tembakan. Wih, bersayap sepertinya. Wih, keren. Apa ini teman-teman? Wih, mantul-mantulnya. Wih, keren ini teman-teman. Palu sepertinya. Wih. Hehehe. Ada baling-balingnya sepertinya. Wih, ada teropong asapnya teman-teman. Wih. Hehehe. Lihat teman-teman, sekarang mainannya sudah kita kumpulkan semua. Let's go, kita cari air bersihnya untuk membersihkan ini semua teman-teman. Widih, sini sudah ada air bersihnya teman-teman. Sekarang kita bersihkan satu persatu. Mulai dari yang ini teman-teman. Wih, ternyata ada helikopter teman-teman. Wih, mantulnya. Kita kumpulkan sini teman-teman. Next. Wadidaw, ternyata ada kereta Thomas. Hi, mantul sih. Widih, ternyata ada harimau teman-teman. Hei, mantulnya. Kita bersihkan sampai bersih teman-teman. Wehehe, ternyata ada palunya sitor teman-teman. Wih, mantul sih. Wih, ternyata ada mobil bak teman-teman. Wih, apa ini? Wadidaw, ternyata ada mobil monster teman-teman. Wih, keren. Wih, berkaki 4 sepertinya teman-teman. Wih, ternyata ada binatang singa teman-teman. Hehehe, mantulnya.
berlumpur teman-teman. Wih, keluarlah mobil pemadam teman-teman. Wih, warna merah, mantul sekali. Panjang sepertinya. Kita bersihkan sampai bersih teman-teman. Wih, ternyata mainan tembak-tembakan. Hehehe, mantul. Wih, ada karakter manusia sepertinya. Wih, ternyata ada boneka bayi teman-teman. Wih, keren sih. Kita kumpulkan teman-teman. Wih, sangat berlumpur teman-teman. Wadidaw, ternyata ada truk molen teman-teman. Wih, nice. Kita lanjut lagi teman-teman. Bersayap sepertinya. Widih, widih, ternyata pesawat terbang. Wih, mantulnya. Wih, keren ya teman. Widih, widih, ternyata topeng Iron Man teman-teman. You're smarter than her. You're Bruce Banner. Hih, keren. Keluarlah mobil polisi teman-teman. Wih, mantul. Wih, keren teman-teman. Hehehe, ternyata ada mobil polisi warna merah. Wih, mantulnya. Wih, yang terakhir teman-teman. Sampai bersih teman-teman. Wih, keluarlah motor balap. From Alex Marquez and Quartararo, Vinales was away well, and then now breaks himself into turn one and dropped a bit. Marc Marquez trying to go on the inside of Quartararo, and with that slightly sore left shoulder, jumps out of the way. Wih, mantul sekali teman-teman. Wih, keren. Ya teman-teman, sekarang mainannya sudah bersih semua. Wih, mantul teman-teman. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Wih.